Horas, Jemaat HKBP Serpong yang terkasih, ada 3 hal yang menjadi alasan bersyukur kepada Tuhan yang akan kita nyatakan di ibadah Minggu 12 Oktober 2025. Pertama, kita bersyukur telah menyelesaikan semua kegiatan Parheon HKBP Serpong tahun 2025. Perayaan Pesta Puncak Parheon. Selain bersyukur, kita akan menyatakan komitmen sesuai tema Jangan Kendor, Menyala-nyala, Layanilah Tuhan. Kedua, kita bersyukur bahwa Huriat Kristen Batak Protestan telah berusia 164 tahun pada tanggal 7 Oktober 2025. Berita keselamatan diberitakan di tanah Batak. Benih Injil yang ditabur, Tuhan izinkan bertumbuh dan berkembang seiring pergerakan suku Batak Kristen ke seluruh penjuru hingga berdirinya juga HKBP Serpong. Perjalanan panjang 164 tahun berdirinya HKBP kita syukuri bersama dengan komitmen tetap berakal, bertumbuh, dan berbuah di dalam Kristus. Ketiga, menyatakan syukur atas kehidupan dan pengakuan bahwa Tuhan mencukupkan semua kebutuhan hidup melalui tradisi HKBP yang disebut Pesta Panen, Pesta Gotilon. Melalui Pesta Panen bermakna untuk menyatakan syukur bahwa segala hasil kerja adalah pemberian Allah, bukan semata hasil jerih payah. Kedua, melalui Pesta Panen bermakna persekutuan. Pesta Panen memperkuat kebersamaan jemaat, berbagi sukacita dan berkat. Ketiga, melalui Pesta Panen bermakna pelayanan. Persembahan syukur yang akan kita kumpulkan, kita mau pakai untuk mendukung pelayanan gereja di bidang marturia, kononia, dan diakonia. Oleh karenanya, kami mengajak kehadiran semua anggota Jemaat HKBP Serpong dari semua kategorial, sekolah minggu, remaja, nafsu bulung, bapak, ibu, dan lansia dari semua week. Mari kita doakan dan sukseskan perayaan Pesta Puncak Parheon, ulang tahun HKBP ke-164 dan Pesta Panen HKBP Serpong di hari Minggu 12 Oktober 2025. Horas, horas, horas. Koplas miro hado au dingolukon koplas miro hado au dingolukon tok tong miro hakon mauliate koplas miro maringan holong di Tuhan dia mauliate
Shalom, tapuk kama pertanyaan kata Marin Demaita sian buku ede nomor 10 itu ayat sada satu tolu. Mar hite-hite goar ni debata ama, dohok goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohok goar ni to di parbadia na tumo palangi dohok tanoon. Amen. Martua dohala na manaon di pangunjunan, ay dung tau sian pangunjunani, jaloon na do tupal hangoluan, na pinarbaga-baga ni Tuhan itu akan naholong roha di ibana. Haleluya. Ale Tuhan debata amaname na di banwa gijang, upang idohami tuho say lehom maton dim na badia itu bagasan rohanami, say paya di bagasan hami asin roham do hati goran, na pinatupan ni anakmu Yesus Tuhan nami. Lomon roham asalam merlas ni rohami mida dengan ni pambahenamu di hami, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tapuji matuhata Marin Demaita nomor 120 ayat 4 tabel 5.
Tatangi homa pati ni debata tersurat di Heber tolu ayat 12. Mataon hamuma ale akadongan sotung terdapat di manang ise pesian hamu rohana jahat na soporsea na manudali debata na mangului ido sahakna atong rak mangidogogo mehita tu Tuhan debata lao mangulahon pati nai ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulahon na hobar tu pati mi amin. Mari demahita. Potima dosa tatu debata martang yang mahita. Ale Tuhan debata pargogona suatu dosan jala ama para siroha. Dang lomo rohami dah hamatian di pardosa. Mula manian parjahati tumadiko dalana. Asa mangulu ibana. Ido dipangido roham. Alai ni ido umbahen dipangido hami. Saya sudah tima toru-torum asa unang mangonai betu hami. Saya sama sudi dosa nami. Asa mangulu hami di bagasan asin roham. Saya pargugoi mahami. Asa margogo hami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tapi gema hata baga-baga taringot Tuhasan di dosa. Songonodo hata ni Tuhan Jehovah. Nunga diar saiho ahu marhite sian akka dosam. Jala nunga dilojaiho au marhite sian akka hajatomu. Au tutu, au sadiri manalesei akka pangalosim alani hadrioku. Jala dangbe hupai ngotingo akka dosam. Hasangapo madi debata na digijang. Amin. Tapujima Tuhata merede maita nomor 760 ayat 1-2. Iba
Leom Mahatani Debata, trupu epistel di hari Minggon, tersurat di Matius Onom, ayat 25 sahat 34, tajahama marsika soring. Alaini ido umbahenda hudok tuhamu, unang holso kamu hosamuna sumario si panganon, manang daging muna pasari-sari para biton, daw marga hosa sian si panganon, daw manga daging sian para biton, Aka naso manabur, naso manggutil, naso papunguhon tusoko. Tong do di parmudu-mudu amang munana, di banua gicangi nasida. Da godang do peha surungan muna siani. ise mahamu marhuaso mengadaon ari-arina nanggo sahasta gajangna, anggo tungsian pangolsohon ni rohana, Puasa atong hoso-hoso muna para biton, patakas hamu partubu ni bunga-bunga na diladangi. Aka naso mangula, jalan naso magati. au mandok tuhamuna, gari si Salomo uji di bungaran ni hasangopon nai ibana, gari so mamake songo bunga-bunga sada. Asa molo songoni di parulo si debata duhut-duhut na diladangi, na jongjong songon sadarion, na tupa di parunugi lam hamuma, lam so parulo sona, oe hamu siotek haporseon. Atong unang maholsoan rohamuna mandok, ahama panganon nami, ahama inumon nami, ahama paributon nami, Aka si pelebe gudo makarikoton saluhut na si songoni, di boto amanguna na di banua gicangido nang rikot akai di hamu. saya jumulo malului hamu harajao ni debata do ati goranda, dungi tabahonon na do sude akka odeng tuhamuna. Atong unang maholsohon hamu ari marsogot, ay sarihonon ni ari marsogot do narikot isi. Say do molo marsiporsan harsusan be aka ari. Ido sahakna, martua do akka na tumangion hata ni debata, jalan na upyausa. Amen. Mari demaita sian buku ede onom 157 ayat 2 tabatolu. Tindak komba haporsiao tai, songona tindak koni dongata sa porsiao di sadok portivion, rak maita madok, au porsea di debata Jehovah, ido ama perkubu na sedulusan, na tumo palangi do hotano, au porsea di Yesus Kristus, anak di debata Jehovah na sasadei, imana tubuhon di si Maria, na gabe-gabean santun di parbadia, andoran suabubuan, ido tuhata, na tumaon na bernit, di pauman ni silatus, na mate terpajal dari mana di hau pindar silang, na tua tu banatul tano, na mula mangulu di hari patuluhon, na naik tu surgo,
Lahundu disiamu di debata Jehovah, amanai perkulu satu dosani, isi maigana yang sugut tano, mangulu kena mangulu do namate, au porsia diton di perbadia, jalan saya mulia dabaria, mulia atau pandiakan Kristen akan dabadia, do kesan di dosa, do diatain namando, mula mangulu sugut dangi halak naung mate, Doa dihanguluan naroras sudah. amin. Koro ama.
Tapi kema ketina masa di bagasan samingkon. Shalom madihita saluhutna. Parhalado HKBP Serpong pasahaton. Selamat hari Minggu, jala selamat madohoti parmingguan di Bagas Joro dohot na di Patupahon parmingguan di Bagasta Ganup Marsada-sada. Laos huhut mau pasahaton nami sian parhalado. Selamat ulang tahun turuas nihuria namar ulang tahun di hari hatu tubuh dohot di namar ulang tahun parsaripeon di mingguan. Diramoti jala di pasu-pasu tuhatama hita saluhutna. Tikting Minggu 21 September 2025. Sada Goarni Minggu. Sadarion Minggu 21 September 2025. Masuk mahita tu minggu pasapulopaton dung Trinitatis. Trinitatis nomor 8 hasitolu sadaon ni debata ama anak dohotodi parbadia. Topik minggu sadarion ima. Debata paibaruhon ngolu ni bangsona. 2. Tikting parbagason. Tikting paduahon. Naeng majalo pasu-pasu parbagason ima Gerald Yohanes Sitorus. Ruas ni HKBP Serpong, Resort Serpong. Yanakon ni Amanggindo Sitorus, dohot inang situa tinorma Tampo Bolon, Wik Judea. Dohot Meiranda Pardede. Ruas ni HKBP Serpong, Resort Serpong. Boru ni Amang Ratlan Pardede, dohot inang Rospinde Sinambela, Wik Kanaan. Pasu-pasu perbagason di Patupa di hari Sabtu 27 September 2025 pukul 8 WIB di Gereja HKBP Serpong, Resort Serpong. Tolo, Ruas Napida. Mamuka Sadarion Minggu 21 September 2025 keluarga Amang Marudut Christopher Simajuntak dohot inang Masriani Batubara dohot 2 halak yanakon Wik Jerusalem dang be tersurat nasida gabe ruas ni HKBP Serpong. Ala nunga pidana nasida tu HKBP Manado, Resort Sulawesi Utara, Distrik 17 Indonesia bagian timur. Paupaton, pelean khusus. Sada, di hari Minggu sadarion 21 September 2025 di Ganu Permingguon di Patupa 2 hali papungu pelean. Pelean Parjolo, amplop nabalau. Tuhuria dohot tu pusat. Jala pelean paduahon amplop na piolet. Laho mengurupi dana panitia parheheon HKBP Serpong. 2. Di hari Minggu 20 September 2025 di Ganu Permingguan di Patupa 2 hali papungu pelean. Pelean Parjolo amplop na balau. Tuhuria dohot tu pusat. Jala pelean paduahon amplop na piolet. Laho mengurupi dana operasional HKBP Serpong. 5. Pertukaran pelayanan Manang Perjamita HKBP Seresort Serpong. Di hari Minggu sadarion 21 September 2025 Patupaon ni Huriata do pertukaran pelayan Perjamita di HKBP Saresort Serpong. Onom. Perjamita di Permingguan sadarion. Perjamita sadarion di Permingguan pukul 11 WIB ima Amang Padita Martinus Panjaitan nasida ima pimpinan jemaat di HKBP Gading Serpong Resort Serpong. 7. Pergantian antar waktu ketua dan wakil ketua seksi multimedia periode 2024 sampai 2026. Hobar tu SK Pendeta HKBP Resort Serpong nomor 06 garing 20 sada saplonom 0 sada garing SK garing Sia garing 2025 tanggal 21 September 2025 mamutuson manopoton ketua
Dohot Wakil Ketua Seksi Multimedia periode 2024 sahat 2026 Ima David Simajutak songon Ketua, Dohot Mapalara Simatupang songon Wakil Ketua. Pergantian Ketua Dohot Wakil Ketua Seksi Multimediaon Ima Laho Manggatihon Ketua Dohot Wakil Ketua na mengundurkan diri. Sai dipergowe Tuhan Tama Ketua Dohot Wakil Ketua Seksi Multimedia Nihuriata Naib Baro. Walu, perkenalan calon pendeta di HKBP Bintaro, Pos Pelayanan Serpong. Hobar tu surat penugasan Sekretaris Jenderal HKBP nomor 110 garing SP BP Kal Pedita SP Sada Angka Romawi Pitu 2025. Calon pendeta Yohanes Tampu Bolon STH di Patadahon di Bagasan Sadarion Minggu 21 September 2025 di Panmingguan pukul sia uip di HKPP Bintaro Pos Pelayanan Serpong. Permingguanon di Uluhon pendeta Sarlen Lumban Tobing. Sia Pakobasion Pertangyangan Uik. Patupaon di Huriata do Pertangyangan Uik masuk pukul 20 WIB. Sada, hari Rabu tanggal 24 September 2025, WIB Betani. Tuan rumah, Sada, keluarga Amang Parningotan Huta Barat Dohot Inang Sihol Maduma Pandiangan. 2. Keluarga Amang Lamhot Haryanto Siagian Dohot Inang Priskila Uliarta Lumban Tobing. 3. Keluarga Amang Alexander Barip Prima Huta Julu Dohot Inang Fatima Valentina Aloho. Wik Efrata. Tuan rumah, Sada, keluarga Amang Junaidi Sinaga Dohot Inang Rosalinda Nainggolan. 2. Keluarga Amang Harapan Suandi Tambunan Dohot Inang Irma Resvi Ruth Mayanti Nainggolan. Wik Judea. Tuan rumah, keluarga Amang Asian Edward Sagala Dohot Inang Laura Barta Rahel Sialoho. Wi Galilea. Tuan rumah keluarga mertua Rizal Situmorang Dohot Inang Indri Sari Panjaitan. Wi Kanaan. Sada tuan rumah keluarga Nyonya Risdawati Siahaan Boru Samosir. 2. Keluarga Amang Lusman Alitua Simanulang Inang Dinar Meta Marbon. Hari Kamis 25 September 2025, Wiksion, tuan rumah, Sada, keluarga Amang Ferry John Sihombing, Dohot Inang Santi Damaita Panjaitan. 2. Keluarga Amang Abu Lerman Hutagalung, Inang Delora Lumban Toruan. 3. Keluarga Amang Samuel Hutagalung, Inang Dinarta Elsa Tambunan. 4. Keluarga Amang Biatna Dulbert Tampu Bolon, Inang Riantika Justina Simanjungtak. Wik Betesda, tuan rumah, Sada, keluarga Nyonya Tiurida Siagian Boru Situmorang. 2. Keluarga Amang Sintua Bintang Timbul Sianturi, Inang Gunasari Hestidina Situmeang. 3. Keluarga Amang calon Sintua Tarida Parulian Siahaan Dohot Inang Junika Haryanti Tampu Bolon. 10. Doa subuh. Patupaon ni Huriatama ibadah doa subuh di hari Sabtu 27 September 2025 pukul 05 WIB maringanan di Gereja HKBP Serpong. Nagabe hasuhuton ni dua subuhon ima Wik Betel Wik Bethlehem Dohot Wik Sion. Ibadah doa subuh di Uluhon Inang Pandita Lucy Meliati Panggabian. 10 sada. Pasahat ulos holong turuas nama rumur 70 tahun. Di hari Minggu 20 September 2025 kebaktian pukul 11 WIB patupaon ni Huriata do acara pasahat ulos holong tuaka ruas ni Huria nama rumur 70 tahun. Tuaka ruas nang marumur 70 tahun nih asa menghubungi si tua wik masing-masing. 12 Minggu Ekologi HKBP. Dina mangihuton Minggu Ekologi HKBP
di hari Minggu 20 September 2025, kebaktian Minggu di Huriata mengihuton acara kebaktian napina tomu-tomu ni kantor pusat HKBP. 10 warta parheheon. Panitia parheheon HKBP Serpong tahun 2025 manggokon sude ruas nihuria HKBP Serpong laho madohoti dohot marnida festival antar week di hari Sabtu 4 Oktober 2025 mamuka pukul 10 WIB sahat tuna sidung. Festival antar wikon ima songon perlombaan terakhir sian sude rangkaian kegiatan parheheon HKBP Serpong tahun 2025. Total 10 pitu perlombaan. Suang songoni nang di kebaktian pesta puncak parheheon di hari Minggu 12 Oktober 2025 mulai pukul pitu WIB. Asa sudema ruas nihuriata reta madohoti acarai. Acara pesta puncak parheheon laos dipadomu dohot pesta gotilon HKBP Serpong. Songoni nang hari ulang tahun HKBP na pasaratus ono puluopaton. Kebaktian umum dohot kebaktian remaja dipadomu holan sahali kebaktian. Hatorangan taringot tu teknis acara silua tortor perparkiran keamanan dohot lan akana asing di pabotohope ditiki namangihut. Saplopat padidion nabadia. Naing patupaun ni huriata ulaon padidion nabadia tudak danak di hari Minggu 5 Oktober 2025 di parmingguan pukul 8 WIB. Tuakana toras nanaing maboan ianakon nasida tu padidion nabadia boima pa buahonoton tu situa di WIB nabe laho pasuraton akayanakonna. Aka syarat padidion nabadia boima dijaha ditikting naong disagihon marhite WA grup WIB. Pendaftaran ditutup di hari Kamis 2 Oktober 2025. Jala konseling pendidion nabadia di Patupa di hari Sabtu 4 Oktober 2025 pukul 11 WIB maringanan di HKBP Serpong. Sonima suara nitik-tik sadarion. Pakobasion, parhepengon, dohot warta pembangunan nadu masif, tajahama di warta jemaat, dohot warta keuangan, naung disagihon di ganup grup Wiktabe. Moliate. Apa sahab mahapiliata, Peta Marede dan Bupede nomor 450 es ada. Yesus
Damai debatan na sumurung sian saluhu na roha. Ima mangaramoti ate-ate nang pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhan tai. Amin. Shalom. Damang dainang buluhulu ko kami shalom. Alusna damai di hati. Salam sukacita. Tasalang bian dodongata. Salam sukacita. Shalom. Wanu nga sudi marsidalangan? Adong dope. Na sumadjarang dongan na. Dali na yak kamanginang ya. Nah. Shalom. Luar biasa. Huriata HKBP Serpong. Tepuk tangan dulu buat Tuhan. Iya, baik yang di atas begitu semangat di tonga-tonga di parsorat tadi bagasan tikyon. Hamunaka damang dainang barita lasni roha di parsoran di minggu pasapuluh paton dung Trinitatis ima na tersurat di Amos di Bidusia mamuka sian ayat 10 sada sahat rodi ayat 15 huzahahomma dihita takasma tapai hutihut toromma didok desi di ari nasa sadai pacong-congok kumamuse udung-udung ni si David nama lohai jala paulioku parik akka nabumbungi. Jala pasong-songokku muse akka namalohai. Jala paulioku doi. Suang songon di akka ari mula-mula. Asa nasida manean pasi-pasi ni Edom. Dohot saluhut bangso parbegu akka natargoar tuguarhu ninna jahuba na pasauton songoni idama narodo sugut akka ari ninna jahuba masih jaloan ma paninggala dohot panggotil pardege dohot panabur jala manatekkon anggur akka dolok jala bisat akka dolok-dolok sudena dungi togi honok kuma mulak akka na terbuang sian bangso Israel jala pauliokku nasida muse huta akka na tarulang laos inganan nasida ma jala pukaon nasida ma akka porlak anggur laos inumon nama anggurna laos pukaon nasida ma akka porlak laos panganon na dohot parbuena jala lopok konok kuma nasida tu tano nasida jaladang bepa baliok kunasida siang tano nasida na hubaheni tu nasida ninna jahoba de Batam olak nido hatani tuhata hamuna kadamang dainang dung tapai hutihu nakaningan na zinahahon barita na ulyon wah sangat luar biasa tasitong na taringot tu kasih setia Tuhan ala dipaulak dohita ala ditogihot dohita mernida taringot tu dengan basa taringot tu kebaikan taringot tu haburjuon taringot bahwa Tuhan itu
tidak pernah balas dendam sekalipun kita jauh manang songon hadirion di bangsoon naung daona sida terpuruk bahkan merasa putus asa, tetapi Tuhan itu masih menunjukkan kasih sayangnya. Jadi patut dohita berbangga hati. Patut dohita akan damang dainang nuhaing marlas niroha. Karena Tuhan tidak pernah memperhitungkan dan dia tongi Tuhani sude akahahurangata. Ido baena di jauh si Amos na kaningan yang tidak begitu populer. Orang na holang ibana sian kota. Tapi Tuhan memanggil dan memakai dia menjadi satu alat bagaimana untuk merombak, bagaimana asaboi mulak musek, bagaimana asaboi ditanda bangsoi, taringot tuholong ni roha di debata. Mulotazaha, amang inang, di Amoson semulai sabidusada, saat dua lurupani, tabereng do bagaimana Tuhan membuang mereka. Jala, tidak do rupani, tunggu dia do nakaningan si Amos na di jauh debata. Yang bukan orang begitu hebat, populer ibana. Siat tonga-tonga ni sahalak permahad do ibana. Jala aktivitasnya mengembalakan dan bertani. Tapi Tuhan pakai dia untuk menunjukkan kebaikan Tuhan bahwa Tuhan itu sayang pada setiap orang. Ido di parar debata. Dan polai kon S1, S2 sampai S3 rupani. Alai Tuhan memakai orang-orang yang sederhana, yang taat, yang patuh. Gabe babotohon hadirion ni debata. Asa ilo na kaningan diperkenalkan kembali bahwa Tuhan itu sangat baik dan sangat sayang tu tonga-tonga ni ngulu di jolm. Begitu hebat Bapak Ibu Saudara semuanya. Mulai dok kenaknya dia 10 sadai. Di ari nasa sadai. Pajong-jongokku mamuse udung-udung disidapi. Pas wakok kembali. Songo dia do hadirion ni galup jolma. Naung madabu nak kaningan. Naung dipasiak-siak nak kaningan. Na soadong bejupang di tonga-tonga ni luati. Baik dia ke rumah tangga. Tidak ada lagi kejujuran. Tidak ada lagi keadilan. Bahkan di tonga-tonga ni pemerintahan. Keamanan politik ekonomi. Semua telah hancur. Kita bayangkan kehidupan. Mulonunga sega sistem di tonga-tonga ni negara, apa yang terjadi? Pasti semua akan berantakan. Pola songonodo perupani negara tahun kadang kita sudah banyak pertanyaan. Makudang akan bingung rupani. Mulo taida akabarita nani nebal wah, tunggu dia mamu seinarohat. Kalau kita bayangkan kejadian seperti itu terjadi di tengah-tengah umat bangsa itu. Dan nyama be bangsa ni debata bisi. Dan boy benasida beraktivitas songon 3 Nupari. Kehidupan rumah tangga pasti terhambat. Ya nak perupani. Pasti gawe gudang akan tantangan doa kalan naasi. Itulah yang mereka hadapi. Itulah pergumulan yang begitu berat. Yang kaya semakin kaya. Tang bui na pugus marsuara. Dang bui akahalak partigor rupani madokon na toho.
Asalunga tung masay dangol be hamuna akadamang dainang. Nunga tung masay hatsik be sa sitong na perdalanan kehidupan ni ngolu ni bangsoy. Sehingga Tuhan hadir kembali. Manang Allah bekerja di tengah-tengah kesulitan. Ido na perjolo di papatar si Amos asa gabe adong pakirimon na sida tuzuluan ni Ari. Bahwa kegagalan itu, bahwa keputusasaan, kepahitan itu bukanlah selamanya. Di tengah-tengah ni perdalanan ning ulu nasida, alai gabe hai baruon las niroha ido jupang di tengah-tengah ni halak na olo musek di pauli debata. Amin. Ido di pamotohon na kaningan. Unang lalak be madate na sida. Unang lalak be say horsoan na sida. Tapi mari lihat. Bangkit lagi. Asa nuay turpuk taon hamuna kadamang dainang. Untuk menemangati kembali na kaningan. Asa sude zolma. Marpos niroha. Duadupan ni debata. Pak Buah, dangadong naso terpatu pada bata di Lukas ada ayat 30 itu. Tidak ada yang mustahil di hadapan Tuhan. Naso boy tapi kiri, tuk do de bata, lau patu pahon. Karena Tuhan merancang kehidupan kita dengan rancangan damai sejahtera. Amin. Nunga di Gorga de Bata, di bagasan perdalanan ningulut tahun akan nadumenggan. Ido bayan na di paulak musek, di pay baru musek ngulu ni bangso tanpa melihat tingkatan umur. Dos-dosa luhuk na diadopan di debata, nada danak peimana na magodang peimana, rap dohot akan na tua-tua. Tanpa mengida batasan teritorial dan mengida permudaro do akalan na asing. Tapi Tuhan menunjukkan kebaikan itu, menerobos semua tembok-tembok itu. Ommanuaeng ulina hamuna akadamang dainang, paboa dang mardiai barhita, diadopan di debata, dang mardiai barhita, di pauli debata nuaeng, gabejolma naibar. Napaduahon hamuna kadamang dainang dadaholan pikiran dohot harohaon di jolma sabing na di pauli debata manang na di pay baru debata. Alay dohot do sistem bagaimana tata etika moral ni jolma. Pohado struktur kepemimpinan di tonga-tonga ni luati. Pohado perhamaranggion. Pohado akan merdonga tubuh. Pohado akan marianakkon. Diganup akka organisasi do dipature debata ini bener kan pasong jongokku maharajaokku. Secara sosial Tuhan menghidupkan kembali bohado asa dengan zolmaon, bohado asa boy dengan nasida marsaur mardongan maradat dot akalan na asik asa sudah do dipature debata nguaeng di tonga-tonga ni mulut tau. Alani doa munak kadamang dainang molorohitan waeng pasupang do debata di tonga-tonga ni huriat daun totui kong gabe habar hai baru do nataida. Tawusi maso tabere ngakadong atamang dong asaba akka nazumonok bihita. Adong ko hai baru di dong atai. Tabere bejo kapardopahan nai. Tabere jo pardopahannya kadong at basa songon namela humamanginang. Adong ko hay baru di ber kamu inang di dong amune. Senyum do ibana. Apakah ada damai sejahtera ketika dia sudah berjumpa dengan Tuhan? Ayo benar mulai nak kaningan. Kata Shalom itu adalah damai di hati. Halak na pinay baru ni debata nak kaningan.
Tanggabe guncang berohana, alai dia mampu berdamai, damai di hati. Jala hatari dan di damai, ulu mersijak konan doho dongan. Ido dipature debata, ini tulungan. Tapi justru dia menjadi senang, justru dia menjadi baik, justru dia mampu menerima orang lain di sampingnya. Ido halak na merdame, ido halak na pinay baru ni debata. Napaduahon hamuna akadamang dainang, taida sa tonga-tonga ni turpuk taon, masatakas do, molo di hatabatak idokon sinur manapinahan, gabi na nula, horas perdalalan, mangomo pertiga-tiga. Artinya Tuhan menunjukkan masa depan kepada orang yang telah dipulihkan. Di Leo debatado masa depan ni akazolma na di pay baru. Naksay holan di pay baru sa zona kaningan fisik na, manang pikiran na manang rohana, alay dijamit do masa depan na. Taida ma, burjunai itu hatai. Taida ma holong nai rohana itu hatai itu hita. Ubana kingan sinur na pinahan gabi na nula, pangomo perdadalan, pangomo pertiga-tiga, horas perdadalan. Nah, di togi homba na sida mula akan terbuangi ayat 10 dulu. Mari kita baca bersama-sama dulu. Odang rong teks nate. Ayat 10 dulu. Idama Roma sugut akka ari ninna jahuba. Masih pardege dohot panabur jadi hidup. Semua diberkati Tuhan, dijamin oleh Tuhan masa depannya. Na sodapota si pangano penakaningan dakol soa benasida. Tidak ada sedat di sana bulu teidahida hamuna kadamang dengan paninggala dohot panggotil. Pardege dohot panabur. Mereka semua menikmati berkat-berkat Tuhan. Dan Tuhan memberikan kehidupan bagi mereka secara fisik. Asa masay tabodo hamuna kadamang dainang. Mulo tapahobbar na kingat epistel tay. Penday lokon halak na porsaya. Jangan khawatir. Sila kopidong na martonga-tonga langit dengan bunga bakung itu. Selalu indah dan disarihon debata. Ase kopos dorohata hamuna kadamang dainang. Molo nunga di pay baru debatan wae ngadiriot marhite Yesus Kristus bahwa Tuhan memberikan yang terbaik di tonga-tonga ni perdalanan ni nguluta. Sari honon na do akka remaja na poson wae. Diak ka persikolan. Sari honon na do akka na poso. Doli-doli anak boru na somerhamulian. Pastikan bersama Tuhan Anda itu bisa. Pastikan bersama Tuhan narodo akasirokka itodim. Unang ragukan, jangan pernah khawatir tentang rancangan Tuhan di dalam hidup. Iru hamuna kadamang dainang. Manggotil dohita sugut. Jalai numotta akka perbuai ni anggur. Do di sini pataridahon debata. Itulah berkat-berkat Tuhan yang sangat luar biasa bagi orang-orang yang betul-betul dipai baru debata nguluna. Napatuluan amuna kadamang dainang taida sa tonga-tonga ni turpuk taon bahwa Tuhan memberikan warisan na soboy tergulut ni manangise. Ada kado terindah nuaing di pasah debata tutonga-tongata di minggon. Mulai dokon nakaningan
Jala lobok kumatu nasida tano nasida. Tuhan memberikan tanah itu dan tidak boleh diambil lagi dari mereka. Adalah warisan kehidupan asa aman ngolu nasida. Asa molo di pai baru de batang ngolutta. Naksaya holam mardame na kaningan. Naksaya holam marlas ni roha. Alay dilehoddo bohado asa aman nyaman kita. Jala mampu bersyukur kepada Tuhan. Iro hamuna kadamang daina. Diajari do hita nuaing di bagasan partikianon. Asa gabe hita parnapunasa di harajaon Banuagijang. Naso tarhutik ni manangise. Naso terbuat ni manangise. Lopok konok kumatu nasida tano nasida. Jaladang bepa baliokku sian nasida tano nasidai. Begitu hebatnya kita menjadi pemilik kerajaan Allah. Berhiti Yesus Kristus nuaing di bagasan perti. Asa sudero hita nuaing gabe dapotan silua. Sudero hita nuaing gabe dapotan perjabar di sihamuna kadamang dainang. Asa ini membuat kita semangat. Ketika kita dipulihkan oleh Tuhan, gabe boy hita musek mangula sulot. Gabe boy hita musek laho madalani sidalanata karena ada babak baru, harapan baru yang akan memberikan nadumenggan musek. Janji ini bukan hanya janji. Alai janji na pasti do. Di pataridahod de bata tu perdalanan ni mulut. Alani hamuna kadamang dainang molo pesipatan waing di perdalanan ni ngulut tahun. Kadang kita alami seperti perjalanan bangsa itu sampai kita kepada titik nol. Tapi hari ini kita diyakinkan Tuhan itu selalu baik di dalam kehidupan kita. Sotung hatop hita madili. Sotung hatop hita gabe stres di perdalanan ningulon. Mari pandang ke depan. Tuhan selalu baik. Dan tangan Tuhan selalu terbuka. Manang nasongod dia pe pergumulata. Manang nasongod dia pe nakaningan beban kehidupan kita. Dosa na rotu hita. Tongdo debata radi lau majakon. Alani taului mahamuna kadamang denang. Mari sambutlah, semangatlah ketika Tuhan bukan hanya sekedar merenov kehidupan kita. Alai dibentuk donua yang boleh dokon imana manuan. Tuhan bergerak berkarya dari pondasi iman kita sampai kita akhirnya menjadi berkat. Jojo kamuna kadamang dainang. Asa sudedo hita nak kaningan. Dada holam majalo berkat. Tetapi semua menjadi berkat bagi semuanya. Itulah pembaharuan itu. Gabe pasu-pasu mahita tuna humayang. Anodong mulak. Mulodang merminggu mata. Sampai nanti di rumah langsung salam. Kamat tadi ijab. Merminggu dah kainat tainang. Alai kita mana boto saka keluarga tamar minggu mandang. Artinya mulak kita no sekuriaon tazalang be amatta tazalang be akainata tazalang keleng tarupani. Bah songon namu baho bapak nisyaha bulenna tak pula lusatta. Songon namu baho inang nisyaha bulenna kamat tarupani tak pula alusatta. Alai itulah menjadi berkat. Jadilah kita setelah menerima hai baru sedebata, jadilah berkat bagi keluarga kita. Merhiti mulut azalang hari minggu musik senai adoh nama berminggu bah inonda do. Sotungkai bejalang kamu sek sotungkai biasing narohana doh nama berminggu inonda. Jadi artinya hamuna kadamang dainang berkat itu kita tunjukkanlah lewat tindakan kita, bukan hanya di kata-kata. Alai tapatupama
sian ulaon na mehmet asa sudi marsonang di roha jala sudi bangsoon gabe merasa damai sejahtera di tengah-tengah ni nguluna. Tuhan memberkati. Amin. Mauliate madiho ali di bata zahuba aman amin. Bagasdo di uhirhon ho Pabua hodo debata namanopa nasa na adong jala sa guru di hodo sa luhut. Kubere kami do Tuhan holong ni rohami nakpe dau hami sian ho nakpe jot hami Tuhan mengalami akka pergumulan gok na manosak ngulu namyon aletok tongdo di patari dahon ho holong ni rohami majauh hami asa mulak musek jala olo di pae baru imalas ni rohanami Tuhan gabe dapotan damai sejahtera dan sukacita kami pada saat ini karena biarlah itu yang selalu berdiam di dalam hati dan pikiran kami supaya kami betul-betul mampu bersyukur atas kehidupan yang Tuhan anugerahkan. Terima kasih Bapak di sorga. Kami bawa dalam doa kami semua program gerejamu. Kiranya Tuhanlah yang selalu membimbing para hamba-hamba Tuhan, biar semua program berjalan sesuai dengan kehendak-Mu. Dan semakin bersuka cita gerejamu dan semakin memuliakan Engkau. Terima kasih Tuhan, berkati semua para jemaat-Mu dimanapun mereka hingga pada saat ini. Tuhan selalu topang kehidupannya, Tuhan selalu berikan yang terbaik buat mereka Tuhan Yesus. Dan biarlah kehendak-Mu yang jadi dalam kehidupan kami masing-masing. Terima kasih Bapa, terima kasih Yesus dan terima kasih Roh Kudus. Ampuni kami dari segala dosa dan kelemahan kami. Kami berdoa dan mengucap syukur kepadamu. Amin. Tapuji matuhatta, marep dehita, laos disomma tapasahat pilihan untuk tu pengembangan program ni kuriaton. Maria
Ali di bata ama nami na di banua gijang. Hodo haroroan ni saluhut si lehon na dingkan. Dohot nasa ulibasa nama uliutus. Kumasat hami masian na ni lehon mitu hami pelean nami tuho. Saya jalo may gabi wap na hutus di jolom. Pasu-pasu may dalar ramoti. Asa uparasang hami peleanon. Pati buluhon harajon mitong atongan ni Kuriam dohot di Portibion. Puhay maruhanami marhite-hite to dim. Asalam tadami godang ni silehon-lehon mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Aliama namin na di banua gijang. Say pinorbadi magwarmu. Say Roma harajaonmu. Say saut malomo ni roham. Di banua tongon songon na di banua gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan setiap hari. Sesama dosa nami songon panasa nami di dosa ni dongan nomor dosa tu kami. Unak kami to gihot tu pangujunan. Palua hami sian panago. Debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Disodakon Tuhan debata mabuhina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan debata mabuhina tuho. Jala di pasaor honma. Damena tu todim. Amin.
Minggu, salam sukacita buat kita semua. Horas, Jemaat HKBP Serpong yang terkasih, ada 3 hal yang menjadi alasan bersyukur kepada Tuhan yang akan kita nyatakan di ibadah Minggu 12 Oktober 2025. Pertama, kita bersyukur telah menyelesaikan semua kegiatan Parheon HKP Serpong tahun 2025. Perayaan Pesta Puncak Parheon. Selain bersyukur, kita akan menyatakan komitmen sesuai tema jangan kendor, menyala-nyala, layanilah Tuhan. Kedua, kita bersyukur bahwa Huriat Kristen Batak Protestan telah berusia 164 tahun pada tanggal 7 Oktober 2025. Berita keselamatan diberitakan di tanah Batak. Benih Injil yang ditabur, Tuhan izinkan bertumbuh dan berkembang seiring pergerakan suku Batak Kristen ke seluruh penjuru hingga berdirinya juga HKBP Serpong. Perjalanan panjang 164 tahun berdirinya HKBP kita syukuri bersama dengan komitmen tetap berakal, bertumbuh, dan berbuah di dalam Kristus. Ketiga, menyatakan syukur atas kehidupan dan pengakuan bahwa Tuhan mencukupkan semua kebutuhan hidup melalui tradisi HKBP yang disebut Pesta Panen, Pesta Gotilon. Melalui Pesta Panen bermakna untuk menyatakan syukur bahwa segala hasil kerja adalah pemberian Allah, bukan semata hasil jerih payah. Kedua, melalui Pesta Panen bermakna persekutuan. Pesta Panen memperkuat kebersamaan jemaat, berbagi sukacita dan berkat. Ketiga, melalui Pesta Panen bermakna pelayanan. Persembahan syukur yang akan kita kumpulkan, kita mau pakai untuk mendukung pelayanan gereja di bidang marturia, kononia, dan diakonia. Oleh karenanya, kami mengajak kehadiran semua anggota Jemaat HKBP Serpong dari semua kategorial, sekolah minggu, remaja, nafas bulung, bapak, ibu, dan